Halló, það er Rinja. Góðan daginn! Herðu, það sem er búið að gerast í dag, klukkan er í kringum, hvað ég ljúga ykkur, 11:15. Það sem er búið að gerast í dag, Anita og krakkarnir þau fóru til Grundarfjarðar, ætla að vera þar í dag og á morgun, kom einhvern tímann á morgun og já, það sem ég er að gera núna er að stíginn okkar fíni, ég er að taka henni sundur. Út af því að alltaf þegar við löpum upp stigann þá brakar svo geðveikt í þeim og strákarnir sofa uppi. Þannig að ef við ætlum að læðast upp og kíkja á þá þá vakna þeir við brakið í stiganum. Þannig að ég er núna að rífa henni sundur og ég ætla að parkettleggja hann líka. Sem sagt ofan á honum verður vínilparkettið og svo platan sem verður hér, við ætlum að mála hana hvíta. Og það sem ég er að gera núna er allavega að ég ætla að byrja á því að rífa frá þessari hæð og niður. Ég ætla að mála þetta allt, ég gera það hugsanlega í bílskúrnum eða inni, það kemur í ljós hvað ég nenni. Bílskúrin eru þetta stútfullur af einhverju djöfusins drasli sem ég á eftir að henda. Og það voru á listanum, eða á stiganum, voru, ef við kemum hérna, hérna akkurat það sem festingarnar eru á stiganum. Þetta er plöturnar sita á þessu hérna og það voru svona gúmmilistar sem einhverju megin. Þeir eru þetta þunnir, ónýtir, ógeðslegir og ég ætla að skipta þeim út. Ég fór niður í múrbúð og keypti slatta af svona gúmmilistum. Þeir eru töluvert þykkari og tvöfaldir. Þannig að ég ætla að setja það undir og ég vona innilega að það sé nóg varðandi brakið. En það kemur í ljós. En ég er að taka eftir því svona því ég er að rífa þetta í sundur að spýturnar eru rosa þvingaðar. Þær eru eiginlega of stórar, eins og við heyrir. Það er þetta brak sem ég vil losna við. Þetta er óþolandi. Já, ég er að vona að þetta sé nóg að gera þetta svona. Í versta falli þá þarf ég að klæða stigann undir honum. Setja einangrun og klæðan og já. Það kemur í ljós, vonum það besta. Já, þetta er allavega það sem ég er að gera akkurat núna. Já, ég ætla að halda áfram. Smá update. Ég er komið svona langt, búinn að taka hann, en stíginn er ógeðslegur. Drullan og viðbjóðurinn sem er á milli spýtnana sem er hérna og þegar þú horfir þá er eins og að sé engin rauf. En sjáðu drulluna og ógeðið sem safnast hann á bakvið og þessi gúmmilisti er bara drasl sko. Þú veist, það á ekki held ég að vera svona geðveikt auðvelt að taka þetta af. En allavega ég ætla að halda áfram. Já, herðu, nú er ég búinn að ná að taka það sem ég næ að taka. Ástæðan fyrir ég næ ekki þessu þrepi er að ég næ ekki skrúvélinni eða neinu undir til að leysa hana. Þannig að hún verður bara að vera hérna. Já, og svo næ ég ekki ofar en þetta hérna. Þannig að basically ég ætla að byrja á því að mála hliðarplöturnar, þessar hérna plötur, mála þær og hérna svo ætla ég að klæða stigann sjálfan. Ég þarf sem sagt að nota dúkalín og þetta er vínilparkett og þá þarf ég dúkalín til að líma það fast við plötuna. Svo ætla ég að leyfa það að þorna. Svo ætla ég að klæða, koma mér upp og svo þegar ég kom með stigann upp hingað einhvers staðar þá get ég tekið rest. Þannig að, já, versta við það er að ég þarf ryksu út af því að bara undir stiganum er þetta hérna. Allt þetta drast sat á sillunum, sat á þessu hérna og þetta er ógeðslegt. En ryksuðin er á annarri hæðinni, ég kemst ekki þangað þannig að þetta þarf bara að vera hérna þangað til að ég kemst upp á þeirra hæð. Vonandi kemst ég upp í kvöld. Ég ætla að byrja það að mála.
sem sagt ég búinn að þetta eru plöturnar sjálfar, stíginn sjálfur, þetta eru plöturnar sem sagt sem er á hliðinni. Ég ætla að byrja á að mála þetta. Ég býst við því að ég þurfi örugglega 2 umferðir, þannig að þetta verði eitthvað fallegt. Ég ætla að rúlla þetta. Ég ætla að byrja á þessu. Nú ætla ég að byrja fyrstu umferð og sjá hvernig þetta lúkar. 1, 2 og... herru, þá er ég búinn með 2 umferðir og þetta lúkar bara djöfulli vel. Ég er mjög ánægður með þetta. Og já. Herru, nú er komið að því að ég er búinn að mála 2 umferðir. Þetta er svona semi-þurrt en ég ætla að leyfa þess að þorna aðeins betur. Já, það sem ég er að fara að gera núna, ég er að klæða, ætla að skera, já, með vínilparkett skeru plöturnar og ætla að klæða plötuna, gera hana tilbúna, svo ber ég á hana, dúkalím og legg svo vínilinn ofan á það og leyfi að þorna áður ég setja upp stigann. Nú það er hvað sem er að rífa allt í sundur, þannig ég held að það verði fallegra að gera þetta bara, þú veist, strax áður ég setja upp aftur. Það er það sem ég er að fara að gera núna. Ég ætla að sýna ykkur, þið sáum mig skera plötuna, þarf ekki mikið. Svo er ég ekki alveg örglega mynd, svo bara hendur hérna og byrjum, þá er hún komin í gegn. Þetta er ekki flóknara en þetta. Þetta er það eiginlega við vínilinn, frekar en parkettið, þá þurftir alltaf að vera með sög. Þá þurftir alltaf að máta, hlaupa svo út og saga vínillinn, þá skerðu bara, eins og skárum við bara 2 svar og svo get ég brotið hana. Perfekt. Nú er ég búinn að skera, þá mun þetta líta svona út. Ég ætla að mála þetta hérna hvítt og svo listinn sem er hérna, hann fer sem sagt og lokar, erfitt að gera þetta svona. Þá mun listinn koma svona yfir og loka sárinu og hérna fyrir neðan verður hvítt. Út af því að spýturnar hérna, þær verða sem sagt hérna fyrir neðan og þær eru hvítar. Já, þannig að nú er það einplata búinn af 8 tröppum sem ég er búinn að taka, en ég á sem sagt ég er 8, 9, 10, 11, 12, 13. Já, sem sagt í heildina er þetta 13 tröppur, en ég er búinn með eina og ég held að þetta lúki bara drullu fucking ógeðslega vel, afsakið orðbragðið. Ég held að þetta geti verið mjög töff. Það ekki? Já, nú er klukkan að dætt í 11:30. Íbúðin er eiginlega semi-rúst. Verða viðurkenna að ég er búinn að því. Það sem við erum búin að gera það sem ég er búinn að gera í dag, er reyndar myrkur núna, veit ekki hvort það sést, en ég er búinn sem sagt að klæða stigann og ég á hérna efstu 3 þrepin eftir, 3-4 þrep. Það er núna basically að þorna. Ég er búinn að líma þetta niður, að leyfa þess að þorna. Á morgun ætla ég að mála hérna þennan lista og festa þetta. Ég ætla í múrbúðina, ég ætla að kaupa meira af svona lista. Þessi listi fer sem sagt á hornið hérna og það er að kaupa eitthvað kítti eða eitthvað ánskotan til að festa það. Já, ég held að ég gerur ekkert mikið meir í dag, ég ætla auðvitað að klippa þetta. Þannig að, já, ég ætla bara að enda þetta núna. Bara takk æðislega fyrir áhorfið, Mundu, þú ert frábær, þú getur gert allt sem þú vilt. Takk æðislega fyrir að fylgjast með, Mundu að hita like og subscribe. Mundu, þú ert frábær, njótu lífsins, sjáumst vonandi á morgun, bye bye.